tapu ke o toa mafi, ka kua te wha tapu, te ki motolo kono ko toa pe mo toa mea mai ke polo kalama ko ni. Ko ta wa mai ni ki he osi ni toi pe polo kalama ko ni, ya polo kalama wha osi pe he ka hau. Ai whakatala noa na e kamata atu, ya me he langi maa Oceania Counseling Services. O whelāwe i pia moe ngahi ongo. Ko ngahi natula ngahi ongo ko ni, o kune uesia e tau whanonga. Pea na e whai mai e ngahi whakatala noa hange ko ita, ko mana wahe, ko loto mo ua, ko e more, ko mamahi ko tupu pia more, o hoko he whamili. Ko ahoni te u whakatala noa toi au whelāwe i, mo mea kui ko failure. O ku te uhanga peo whenge whakamatala atu hono whakatonga, pea i he polo kalama ko ini. Ai au gai mea lahe tolu te uwhenga ke tala noa ki ai i he polo kalama ko ni. Ula ki ka uwhenga ke whakamatala i e uhinga e rea koni ko failure, me ko hono definition. Ko hono wa, te u whakamatala ki hono ngahi whakailonga, pe ko ngahi signs, pe ko ngahi symptoms. O mea koni o kui ko failure. Pea ko hono tolu, te u whakamatala i ko hae ngahi mea uni hanga whakatupunga, ai mea koni ko failure. Sai, ko failure ka ufoki ke tau kamata pa mi hono uluaki, ko whakamatala ki hono whakauhinga. Ko rea ko fail o tau hanga e tau tolu he tau rea whakatonga o ngā ake fo i rea ko tō, whakatata a kieni. Ka pau rewa te tau o ko taime fuenu o latu ene ngahi ako ke whae ngahi CV. Ngahi CV whakafonua. Pea ko taime ko ku tō ai hataha me CV. Pea ku ngā ake rea ko ni ko fail. O ngā pe moi harea whakapālangi fo ke tō ko fall. Ka utau tue ngā ake pe rea ko tō, o ka pau ko CV, o kui kai ke lava, pea utala mai rea. Ko hamena hau ko CV, ka tō. I fail my exam. Ka pau na e lava, pe pasi ai CV, pea kuola re reire vaia. Sai, ko failure, ko whakamatala koe ai dictionary ko a Churchwood, o ku ngā ke rea ko ni i kai ke siaa. Ka ko whaupe ke ngā ake peia, ka hanga te au mahana ko fu uongo vevela fo i rea ko ia. Ka ke te au ko whaupe ke ngā ake rea failure, ko e si ai lava mea, lack of success. Ko e lava mea, ko e whihanga hanga ia, o e fail. Ko e tō, i have CV, o kui le vaia, ko e fail. Peka pau rewa e lava e te CV, o kuru lava, o kuru te lava mea. Saia ko e failure, ko e whakakaukau e failure, ko e si e lava mea. Pe ko e tae malava, ke a usia, ha amanaki, pe mua whakotutu, pe ko hatau mua. Aia ko e whakakaukau o mea koe o kui ko e failure, o ku whekau akia pe associated mo mea ko e tau mua, ko e cause. Aia o kia ngahi tau mua, ko whakotu i he tau halafononga, i he tau ngā aue, i he nofomari, i he lotu, whepe tapa o mo ui. O ko si ai ngahi tau mua ku tau hanga whakotu. Nofo e whamiri, ko si hanga e ngahi whakotu tu. Pea avere vai a whakotu ke kaweinga wholau kia i e whanonga. Pea ko taimi ko ke au sia ai ngahi tau mua ko ia, pea kulaure vai a ko e tō pe ko e fail. Sai, ko hae ngahi whakailonga te tau lava ke tau ilo ai taimi ko u hoko ai mea koe si e lava mea, pe ka pau te tau ngā ke rea na utalatu pe me dictionary, a Churchwood, ko i kai ke sia, aia koe failure ai. Whakautangi, ko whaampe ke whakafoki ke whakakaukau koe, o loki a koe taimi ko u te CV ai pia tō. Ko taimi ko u tō aha ki tamasi pe ko atahine, i a CV whakaako. O kuia i rewa ngahi whakailonga, o kune talamai ai ongo ko ia. Ai taimi nia ne ongo pe o mari mai. Ka asi rewa ngai whakakaukau ko e, o kuia i rewa e mamahi. Pe ko frustration. O ku pau ke ia e loto mamahi, ko taimi ko ke au si ai e tau mua, o tau whakaamu ki ai, pe ku tau tō, pe ku si e lava mea, pe ko failure. O ku hoko rewa e mamahi. O ku hoko rewa tai fie maari, pe ko frustration. I kai ngā tai, o ku ai rewa tai milahia ka pau rewa o luatu, o ku te feinga, mo feinga. O ku i kai pe ke lava, ulahi ange, ai tō, he lava.
Ka koe lewa mo mea ko eni, ka mata lewa ki ai mea koe whakawhiu, pe koe pipiko. O asia he tikisinare a church uti, koe whakatonga ia ki he lea koe boring. Ka mata lewa ki te hongi tau whakawhiu whakahela. Ko te alwa tō wheinga, mō wheinga, o ku tō pe ia. Warewa ai whakailonga e taha. Ka mata lewa ki ai kakai, una wala lewa ke ngāwe aki, ai olo kaholo, ka moi whai tō o kona tapu. Ko ni hanga ia, o kulawa lewa ke tau tāla. Pau lewa kua hangahi, fōtūnga he halafono ngā o tau, ngahi kawenga wholau kwa ke au sia. Ka taimi ko kwa ke lava ai o tō. O kuala rewa ke olo kaholo mo whai tō kona tapu. Pē ko ato ngahi mea angi. Waka kai niu na wala ke he wainga paanga pe koe gambling. Na wo tā misini. Koe whainga ke whakalava ai mea nai tae malawa. Kai te hoko fokia, ko te palopare mangia. Ka koutui ko te talanoa makehe ia e tōk whahasio ke ngahi eria ko ia. Ka o te hoko e te ala kita ke he umea ko ia. O kune te hanga ia kanoni mai. O ku hiri mai ai whaingata, he funga ai whaingata. O kua rewa mo mea koine o whela lawe, iai na os whai e tala noa. Ko taimi kou hoko ai isi e lava mea, o ku lava peke ase whakailonga koen, koe loto mawhasia, pe koe loto tao mia, pe koe stress. Hoko rewa ia koe fo i mamafa ia, koe kawenga ia, o ku fua fua he loto. O ne lava rewa ke te o mai mo mea koe loto mo ua, pe koe anxiety. Ka mata rewa ke te ai mo mea koe loto hohaa, koe worry. O ku te hohaa rewa he taimi ko tō ai, o ku si e lava mea. O wau e rewa ke tuunga ni ihi, ke tuukunga te whatu tamaki ange, o iloa koe loto tamaki, pe koe depression. Koe ke toi meri e ha mea ia. Ko te sio atu pe ke ngahi, ke halafononga mo ui o ku tamaki pe mea hono kotoa pe. Ka mata rewa ke asi me to fōtu ngā, whakasino hu whai whakatapu, ko taimi ko si e lava mea, ko mea rewa koko, o si ai beba mo te mari. Lack of smile. Ka pau rewa na ko hatoko taha na te whakatoka ngai he te whiohi mo ia, ko toko taha o fōtunga mari bea fia. Whai ange pea ku te whetaulaki ta mo ia, o ku si e ne fotu mari. Ko whakailonga ia ne tala mai, mahalo wea mea u hoko, kisi e ne mo ui. Ka ko taha ia whakailonga. Au re mo whakailonga e taha ia, o taimi ko hoko ai si e lava mea pe ko failure, pe ko ikai ke sia a. O au re wa ke tūkunga ni ihi, ko kakaia ni ihi, lahe mohe. Mawhiri mohe behu whanga whakatapu. Alua ke toi whakaututu ange, ai wha mohe. Pakoe ke pehe ia koe wha mohe, hufanga whakatapu pehe koe ke fiu he mohe. Ka koe ui koe ha. Koe mea hoko he loto. Koe hui koe o ngoi koe he loto, koe mawhasia e loto, hohaa e loto, tamaki e loto. O kune hanga rewa whakatu omi mea i ke ha. Pa ke te haivi ia. Ka koe rewa mea koe kulahi rewa ke te mohe. Ka reke to ifo e whanonga ia. I kai ngatai, au rewa koe ke te haivi, pe koe fatigue, si hoto ivi. O ngoi peki ta koe peke te mau haivi ia. Koe hui na e tupu pe ia, me mea koe ni, koe whakailonga ia, o e si e lava mea, pe koe whairia. Sai, te hoko atu ke konga hano tolu e whakatala noa. Koe tala noa eni, koe harewa ngahi mea pe koe mea na ne hanga whakatupunga, pe o kune whakatupunga, ai mea koe ni, koe si e lava mea, pe koe whairia. O kulahe ngahi uhinga ka te ulava pe o to o atu ha ngahi uhinga, he polokalama koe ni, ke o atu ke lava ke whakatala noa atu ke mou mea. Uraki, o kuia e whakamatala ku pehe, o ku maka koe ngahi mea inia, o ku nofoloto, pe underline, o ku nofoloto ia, i hono whakatupunga mea koe ni, koe si e lava mea. O ku tupu ia me ngahi whehalaki, o e te ngahi whakotuutu. Hangai ka utala noa, koe whairia associate ia moi calls, pe koe ngahi tau mua, ngahi kaweinga wholau, ngahi siate wholau ku whakotu.
na kulawe ki ai, i he tapa kehe peo i mo ui lotu, ako, ngā aue, ko i mo ui rerei, ko hapisi nisi, o koe ngahi tau mua ko whokotu. Pako taimi ko koe ke lawai ke a usia e tau mua ko ia, pe au hoko re vai, ai tō no, pe koe kai ke lava, pe a tō rewa e tō lalo e mo ui. Pako sei fuke ngai whokotu tau hanga whokotu. Sai, koe whokotu koe ngai palani ko ia. O te ia rewa pa moe ngai whonga ngā aue o tau fatu. Pako taime niha koe ke lava he whonga ngā aue, pa moe ngai whokotu koe au whihalaki. I kai ngatai, o koe rewa tala noa e taha e whamatala e taha, koe quality. Koe lelei koe o whonga ngā aue pa moe whokotu. O tokoni whokia ki e success, pe koe whai waola moe lava mea koe o e te ngahi whakakau moe tau mua. I kai ngatai, o ku kaupa moe application, pe koe taimi ko te hangai o whakahoko, ai plani ngā aue pa moe whokotutu ko ia. Sai, koe ngai whokotutu koe u whelawe i pa moe tau ngahi tau mua. O koe rewa e mea koe, uraki. Kamata rewa ke ha, koe tupu koe ai si e lava mea pe koe wheiria, o tupu ia mea, si ke tau mau ai loto ki voi, pe koe loto ki. I rea whakapālangi koe lack of persistence. He koe taimi ngau whokotu ai ha tau mua, o whe maurewa ki ai loto viritaki a te tau tōru. Pa koe viritaki koe a, ko makatuunga i ha, makatuunga he whonga ngā aue, ko os whokotu, pe whokotu re rei. Pe a ko airewa taime nihia, o te loto maurewa loto ki voi. Koe taimi koe o ku hoko ai si ke maue loto ko ia pe koe lack of resistance. Ai kono whakarea e taha, o ku ikai koe pehe koe te fail, koe te tō, koe uhinga koe lack of knowledge, koe si e te ilo, ta mohoto tare ni ti ikai. Koe uhi pea koe ha, koe te quit, koe te loto pe ki taia, te os tō lalo ki taia, te os give up ki taia, ko loto ki taia te tukulolo ki taia. O koe kia ha loto viritaki ia kita. Koe kakai koe, pe ko wheha ngahi malae o nau lava mea mo whai wao lai. Kakai ana e ha, kakai ana e lahi e nau loto viritaki. Ua ki ai, koe taha e ni o e mea uni hanga kau ia e whakatupunga, o e si e lava mea pe koe wheiria. Aia koe si he toko taha ko ia pe koe ia te kikita, ke te mau ai ha, ke te mau ai tui, pe te hanga tāri, o ku mooni ai mea ku te whokotutu o ku te tui ki ai. E he rea whapālangi, koe lack of conviction. Aia koe lack of conviction ia, o ku kaike aha māma, o ku i kaike maala, no clarity ia te whakakau. Ko haka e mea o ke tuuaki. What do you stand for? Aia koe kakai koe o ku nau lava mea, o ku iai e conviction, o ku siai fo i tui pau ia, i hono loto mo ene mo ui, ki he kaweinga folau mo sia te folau, o ku whokotu ke whai ki ai whanonga. Ko taimi ko te vei ua ai, koe lau ki ai tohi a ipseria se misi, ko tangata loto ua mo vei ua, o ku tai mau ene mea ko tope. Ko hono tolu, ko mea kene taha une kawen he mea une hanga whakatupunga, ai failure, pe koe si ke lava, ai lava mea. Ko mea kui whakapālangi koe rationalization, aia koe whakauhinga, lahe ngahi excuses, o kusae analyze o, ka kui kai koe rationalizes. He koe taimi koe lahange te whakauhinga, lahange te whakamatala, lahe te toi nofo ke whakauhinga i mea koe moe. Pa koe mea rewa hoko, whakatata again, tau whoki peki loki ako u whangai whakatapu. Ka pau alo tō e CV, pa ko hau rewa, ko siko loto ni koe whakakau koe whakauhinga, mahalo hala se te CV. Kai ke sai e ha, o ku te au rewa ki ta ke fo i tuunga koe mea koe tuku aki, pe koe blaming. Ka pau koe mala e sipoti. Ko taimi ko fo ia e timi aka pulu, pe ku lahi rewa no whakauhinga. O kwa ke te lava kita ke te talamai, na kai ke sai e wainga. Na kai ke sai u teu. Halai moe.
Ko ia koe taha ia ngai mea ni o kune hanga whakatupunga ea. Whakatupunga ai failure. Pe koe si e lava mea. Fuulahi ai excuses mo whakauhi uhinga. Ko hono wha, koe uhinga ne taha. Ko kaka ke tau lava koe, ke tau hanga, o tukuwange, ai tau ngahi whihalaki o e kuohiri. Dismissal of past mistakes. Sai, ka pau te usivi he tauni pe au tō. To tonu whoke ai te teu lahi ange, ke te sio, ko haka e whihalaki. Ko haka mea nai whihalaki, he guai lau ai toko taha une pehe. Ko failure, o ikai ko ha mea ia o whatu utābaki, ikai. Ko ne hanga tala mai, ko feedback, o ko ne hanga tala mai ka te kita, ke te toi wakai e te whaunga, e te method, pe ko te tekniki. Ka paurewa koe fwoi whihalaki e nia, na tau pehe koe kusivien pe au tō. Pau haurewa o toi ki analyse o sio ang, na ksisi e teu, na lahiange taimi na whakamore au, he whaikawa, lahiange taimi e alo au kia, o tokanga ke ngahi mea, ke kanagi o tokanga ke wako. Pau ko te hanga rewa ha, o te whenga rewa ke dismiss, ke tukuwange ai fwoi whihalaki koe ia. Ka paurewa heka ke te lava ke tukuwange ngai whihalaki koe ia, te toi fail pe, te toi tōpe. Aia koe taha ia, e mea uni hanga whakatupunga, ai si e lava mea pe koe failure, koe dismissal of past mistakes. Koe kai ke te lava ke te hanga whaimo, o teke ki tua, whakamaa, tafi, ke maa pe tukuwange, veteke mea koe ia, o e te ngahi whihalaki i he kuohiri. Koe mea ene taha, ko hono ni mai. Koe lack of discipline. Aia koe si, ai lava koe ke pure i le rei kita. Aia koe discipline whoko makatuunga ia me ngahi ako naki, pe koe ngahi ako nekina, na e whakahoko mai ka kita. Whai he mātua, whai he whai ako, whai he totaki, ka pao koe tau o koe lotu. O kuiai e ngahi ako naki, o kwhou me takalasi aho. O kwhou mai me pātere, pe koe whai whikau, pe koe kau taki lotu. O mai e ngahi ako naki ko ia ke ako nekina ak e te moui. Ko taimi koe o ku si ai ke te tokanga, ke whai ai ngahi ako naki ko ia. Tak hokore vai, ai palapare mai ku pau ke whai tō ia. He koe uhinga hono o mai koe ngahi ako naki, ke lava wa, ke te lava mau, ai anga whaka mau. Self-control, ke te lava mapure i kita. I kai ngata ai, o guai mea koe whei lau, koe sacrifice. He ka pau whakotū ha mea ke te taumua ngā au e ki ai, ko pau ki ai ngahi whei lau. Pako ngai whei lau koe ka pau whangai whakatapu, ka pau te ngā again whakatātā koe ni. Ka pau koe taumua ke holoki ho to mama whape ko to sino. O guai rewa ngahi discipline, o guai rewa ngahi ako naki me ngahi whakotū. Ke te hanga tauhi ka te lava au si ai. Ko taimi ko ke te whai pau wai ki ai. Ai pau kai foi whei lau. Ko pau ke te whei lau i lahi. A hau tōu ai te mo ui he ngai mea lahi. Kai au si ai. Ko taimi ko e ku si ai ke te whai e ngai mea ko ia. Pau ke whai fail ia. Ai a koe taharewa whakakau e lack of discipline. I he mea ene taha. Koe ha. Ko pau rewa ke te toko ni i kita ke ha. Ke whakaehi. Me he ngahi ngahi mea kou ne hanga o whakawhi ātungia e te moui. Avoiding distractions. Wai ngahi mea ne hanga o taalo mai ka kita ke toho e kina e te whakakau. I kai ngātai, koe ngahi ahi o hala whanonga, ngahi temptations. Ka pau te lack of discipline, ko pau ke te tō kita. Koe taha ene mea e taha, o koko ia o kune whakatupu ai failure, I he moui e toko lahi. Koe mea kui koe pua self-esteem. Aia koe whakakau koe, oi pua self-esteem, si ke ha, ke te hanga ko whakapai koe. Lack of self-respect. Koe ke te tokai e koe a koe. Lack of self-worth. Koe ke te lau ko waha mahu inga. Koe ke te lau ko waha tāu. Ke lau pe koe hu whai whakatapu, ko au ia koe toko taha ia o tai tāu.
Ko ke haku mahu inga ia o. Paka taimi ko to ai pe ko ke lava au sia me ko fa am ki ai. Pe ko lau e au ia. Ko leva ke te aha loto lahi e te au. Confidence. Pa ko mea rewa ko ha. O ku te whainga, ko mea rewa unofo ko hoto ata mai hu whangai whakatapu mo to loto. Ko e te taimi ko toa pe constantly by trying. Ko te whainga. Pa kua rewa te mo uie ki ta ke tu unga ia. O ku te whainga kita ka koe ke te ha. Ka koe ke te noto kanga, ke create, ke whakatupu i e te mo ui. Ha toi mea taha. Tene hanga langa hange kita. Soanga? O si loka i hoto lotombo e te whakakaukau, he fo i whakakaukau pe ko eni. Kai pe to aha mea ia. Kai te aha utu ia hakea. Hange ko ngai whailonga koe nau tala noa kia nai. Kua mo ua e loto, kua hoha e loto, kua tao mia e loto, kua tamaki e loto. Pea i hene pehe, koe ke te hanga au whakaapa i au. Koe ke te aha ku mahu inga aku. Kai ngā whanongo. O ku ikai ko ho veri mo ho mahu i ngā. O ku puke ia, he mea koe o ke whakakaukau ki ai. Pe ku puke ia ha toko taha kehe, pe ko ha whare ngā aue, pe ko ha wala, pe ko ha koloa materia o mamani i kai. Kau whakaongo atu eni. Ko ho mahu i ngā, o ku puke ia e he ha, e whakatupu ai otua. Ko tau kupu mafi otua, ko ia une puke ho tau mahu i ngā mo tau tāu. O wai rewa mo e mea ko eni, ko hono fitu ia, o mea o ko tokanga atu, o ko nehanga whakatupu, ai mea ko eni ko failure. Ko whahinga whakakaukau o kui, ko fatalistic attitude. Ko whahinga tū kunga loto ia te ki tau tolu mo e kakai, o si tari e nau tolu ko hape mea koko. Hape mea koko, pau ke tō he CV, ka pau ha, o si tari pe nau tolu. Pa koe taha koe mea ke tau sio ke whahinga tūkunga loto koe ni. O iairewa e whahinga ongo. Koe ongo ia koe ha, hala whakalerei moha hivi moha mālohi. Feeling of powerlessness. Kai peke te haivi ia. Ai ko te mo ia ki tau te ositari whaka au furi pe e kita ia. Koe fatalist attitude ia. O si nofo pe hoto loto e te feelings, mo e te thoughts, mo e te will, koe loto ia. Ko te tari e kita koe hape tūkunga iau hoko. Alatu pe koe ka pau tō e CV, ka pau ke lava ngā aue, ka pau ke mau ha se niti, ka pau koe ke ha, ka pau o koe ke ha. Soang? Ko te osihanga rewa kita tari ai mea kotoa pe ia, o lau pe ia, o ke te haku iwi oko. O koe peke u toi sai au ia, ko au ia, o si tō lalo au pito pe ia. Pa wau rewa e whakatu o tā maki o e fatalistic attitude, pe koe whainga tūkunga loto pe he. Tūkunga loto e koe ha, ke os vai palo pe koe hufanga whakatapu. Pa wau ai pe o ke sio koe o tua koe o whai kia lotu, koe o tua ko pe he. Fatal God, koe o tua o kene lava ha mea. Pa koe mea rewa hoko ia, ko te nofo pe kita sio he whainga taa. O koe ke te klava kita ia, ke te kau whakataha pa mo e whau sā me. Ta ngaki hoku mata ke ngahi mo unga, o ku hau mei whe hoku toko ni, o ku hau mea siho. Ko e tala loto ia e toko taha, ne ongo e haa o e whai ngataa. O ku ika ke loka hono mata hoku whangai whakatapu, o ku ke puke i mamani, o ku hanga ki o lunga ki langi, he ko ia o tawhi me ia hano toko ni. Ka ngā whanonga ko e whakatala noa ia o e whia fini, uraki, o e tala noa e whilawe i mo e mea ko eni, ko e si i ke lava mea, pe ko e failure. Pe ko hange koe nā kulawe atu ke whakatonu rea a churchhood i kai ke sia. Nā ko atu hono whakauhinga, hua kei nā tala noa ki hono ngai whakailonga, pa ko hono tōlu ko tala noa ke ngai mea nane whakatupunga. Ko e polokalama hoko mai, o ko whaamuai ke hoko atu e whakatala noa, ko e hārewa e ngahi mea. Ke ne hanga toko ni, ha mo ui ha taha, o kulolotonga tofanga, i e tūkunga mo ui ko eni, o ku neongo, ko ia ia ko e failure. Ko ia ia o kuha, ko ia ko e toko taha ia, o koe ke ne lava e ha mea.
Ko ia ko whaam ke te whakawhi ki motolo, tau polo kalama hoko mai e hui ke kaha u, te u whai atuai whakatala noa. Ko e hārewa e mea ke whai, ka tau au si ai ai mo ui, ko mo ui o ku whai waola, ko mo ui o ku lava mea. Whatawangi ke tāpua kina ki motolo he o tua mawhi, mo mea ka tau tau whi ilo ngaki, malo apito.